Wa katatũ wa matukũ 24 mweinĩ wa 8 mwakanĩ 2022, nĩna wĩkwatyo mũsyaĩĩsya vonthe vala watindĩla watinda nesa, na ĩndĩ yavika ĩsaa ya kũmanyĩthya nthĩnĩ wa ũsakũani 2022. Maũndũ ala makĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mevo, mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga kwasya ta wona asakwĩtwe nĩ mwene nthĩ na ta waĩle kwĩthĩwa kĩthitũ kya wĩa. Maũvoo angĩ kwĩthĩwa ndikwete nĩ kwĩyũmbanĩsya kwa kwĩthĩwa kĩthitũ kya wĩa kwa magavana ma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ĩndĩ kwa oyu, eka tambe ũkwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Raila Odinga kũweta ta wona asakuiwe nĩ mwene nthĩ na ta waĩle kwĩthĩwa kĩthitũ kya wĩa. Nĩtũkũthianĩa itumi sya mũsumbĩ kwĩthĩwa akililye ĩtina wa maũsũngĩo ma ũsumbĩ. Kwĩyũmbanĩsya kwĩthĩwa kĩthitũ kya wĩa kwoneka kũi kũthelu kauntinĩ ya Kitui na Masakũ. Ekali ma ngumo ya Athi Myondoni kwenda metanwe na nguo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya no tũkwatĩanĩe kwĩsĩla Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Ũtũmani mũkuvĩ no ũtũmĩe kwa namba ya 23915. Ndiũthokya tũkavikĩe kũtambania ĩmwe nginya mũthya wa maũvoo maitũ. Wĩthĩwa nakwa Veronica Syombua na Sharon Ndinda nĩwe ũkwĩtha aitwalile maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Raila Odinga, ũla ũnokitĩa ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, nĩwavũthĩĩsya ũsindi wa William Ruto, aiweta ta we Raila ũnavikie na kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ. Aineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa, Raila nĩwasya kana koti wa Supreme nĩwaĩlĩte ũmũtangaasa ta we ũnasindie ũsakũani wa ũsumbĩ na vai vata wa kũsyokewa kwa ũsakũani. Kavindanĩ kau, Raila nĩwaweta kana ũsakũani wa kwambĩlĩĩlya wa ũngavana wa Mombasa na Kakamega, vamwe na kũndũ kũla kũngĩ kũtanakũnwa kula, ta waĩle kũũngamĩwa nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani Mwandu Juliana Cherera, ĩndĩ ti Wafula Wanyonyi Chebukati. Na ĩndĩ maũvoo asu mũsyaĩĩsya nĩngwĩthaa ndikwete mo kwa wĩthĩanu o tũendeete na maũvoo maitũ. Na ĩndĩ tũiendeea nĩ kana mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya Azimio yu nĩwaweta timu ya mawakili ma kũtetea ĩkoani ya mosũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ yĩla Azimio manekisye kotinĩ wa kwambĩlĩlya ũũ. Mawakili asu evo James Orengo, Philip Mugo na Oker Okogo Omigeni nĩ katĩ wa angĩ ala mavikiwe na kũsakũa kũtetea Azimio kumanwa na kĩla meweta ũsakũani ta ũtaneethĩwa wa ũw'o na aki, maiweta ta mena mũĩkĩĩo kana makavikĩĩa na ũsinda ĩkoani yĩu yĩ kotinĩ. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ. Ushahidi tuko nazo vya kutosha kuonyesha yale maovu yalifanyika, na tumesema vile vile hata wakuu wafanyikazi wa tume ya uchaguzi wakaongozwa na yule mwenyekiti wao walifanya maovu mengi zaidi. Ukiona mwenyekiti mwenyewe akitofautiana na wanachama wake na kutangaza hata kama ma constituencies 31 matokeo yao yalikuwa hayajawekwa pale. Mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Oka Raila Odinga kũthatya ĩkoani kotinĩ wĩ ũkũmũ vaa Kenya wa Supreme, ĩkoani na ĩla ũkũleana na mosũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ na ala manaiie mũsindani wake wa vakuvĩ William Ruto mbee ena kula milioni 7.1, nake namba ilĩ ena kula milioni 6.9. Yu Odinga nĩwakũlya aatĩĩi make kwĩthĩwa na wĩkwatyo nzikayũnĩ syake sya kwenda koti kũvya etheka mosũngĩo aa vamwe na ũsindi wa mũsumbĩ mũnyuve William Ruto. Tunasema Wakenya wangoje, wawe na subira. Maana yake tunasema subira huvuta heri. Tuna hakika ya kwamba mwishowe ukweli itajulikana, na hiyo ukweli itapatia sisi uhuru. Patw'ĩka syatalwa nĩwĩthĩwa vanatangasiwe naĩ, koti syona uwezo wa kũtangaza. Nasikia Chebukati nĩyatangasie mũsindi ũla wakwa na mindu, lakini isu nĩkwatya ĩla kwĩthĩa twĩneena koti nĩkwĩthĩa ĩyamũa. Lakini ĩla andũ aingĩ mokũlya, yu nĩ kuhakikisha kana ũtalo ũla ũnanenganiwe ũthibitishwe kana nĩw'o ũtalo ũla wa w'o, kana nĩwĩthĩwa ũte ũtalo wa w'o. Nthĩnĩ wa maũvoo ala maĩkĩĩthw'a na kwĩkĩwa saii nĩ mũneeni wa kampeini syake, Profesa Makau Mũtũa, Raila nĩwaweta nũmanthie asili ma makoani mena ũtũĩka maũndũnĩ ma ũsili wa makoani ala mekwatĩwa kũvika mbee wa majaji mũonza ma koti ũũ mũnene wa Supreme, kũelesya maweku ala manaĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũũ wa matukũ 9 ma mwei ũũ wa 8. Timu ũũ wa atetei ma makoani na ũla wĩna asili ma makoani 42 ũtongoew'e nĩ ngavana mũnyuve wa kaunti ya Siaya, James Orengo, Philip Murgo, Okongo Omogeni, na Ferus Noroji, vala Tony Muturi, Judy Oloo, Celestine Opio, Arnold Oginga, Barbara Maloa, Hada Awiti, Justus Jura, Leonard Okanda, Felista Omondi, Winnie Makaba, Jerusa Michael, Deborah Bubi na George Ouma me katĩ wa asili angĩ ma makoani ala meũkonywa ĩkoaninĩ yĩĩ. Edward Ambala, Geoffrey Sore, Naila Salim, Tabitha Wathuti, John Jomo, Jacqueline Njoroge, Sperenza Nyawira, Annington Amolo, Ndengwa Njiru, Matthews Okoth, Kennedy Wanyanga na Ken Katisya nĩ angĩ katĩ wa asili aa ma makoani 42 ma ngwatanĩo ya Azimio OKA ala mekwĩthĩwa maitata koti ũũ wa Supreme kũleana na mosũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Maũsũngĩo na ala matangaasiwe wa kwambĩlĩlya mũvĩtu nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya IEBC, Wafula Chebukati. Ruto William Samoei, number of valid votes, 7 million. Thank you. 7,176,141. This represents 50.49%. In accordance with the law, the constitution and the law, I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Timu ĩĩ ya mawakili yĩtongoew'e nĩ mũtai mũnene wa makoani ma Raila Odinga, Paul Mwangi, aitetheew'a nĩ Jackson Awele, Julie Soweto, Velva Maumo, Professor Ben Sianya, Fred Orengo, Dan Manzo na Tom Macharia. Kwĩanana na ĩvinda ĩla ĩnenganĩtwe nĩ mũvĩa wa ũsili wa makoani vaa Kenya, nĩ kana ĩkoani yĩĩ ĩkambĩĩsya kwĩthukĩĩw'a matukũ 30 ma mwei ũũ wa 8, na ĩla nĩ Wakelĩ twathi, vala asili ma makoani mũonza ma koti wa Supreme, na ala kwĩanana na katiba matiele mĩthenya 12 kũtw'a ĩkoani yĩĩ, mena kũvikĩa matukũ 4 ma mwei twathi wa 9 kũtw'a ĩkoani yĩĩ. Wakatatũ ũũ, nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC nĩyavikya ũkũsĩ wayo mbee wa koti ũũ mũnene wa Supreme. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV. Mũsyaĩĩsya, tĩsyokethya kwa ngewa ĩla tĩmĩnengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kana Raila Odinga, ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, nĩwavũthĩĩsya ũsindi wa William Ruto, aiweta ta we ũnasakwĩtwe ta mũsumbĩ mũnyuve. Aineena mũsyĩnĩ wa Mombasa, Raila nĩwasya kana koti wa Supreme nĩwaĩlĩte ũmũtangaasa ta we ũnasindie ũsindi ũsu, na vai vata wa kũsyokewa kwa ũsakũani. Kavindanĩ kau, Raila nĩwaweta kana ũsakũani wa kwambĩlĩĩlya wa ũngavana wa Kakamega na Mombasa, vamwe na kũndũ kũla kũngĩ kũtanakũnwa kula, ta waĩlĩte kũũngamĩwa nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla wa IEBC, Mwandu Juliana Cherera, ĩndĩ ti Wafula Chebukati. Eka tũkwate maũvoo aa kuma kũla kwĩ Angelina Musee. Mũtongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio OKA, Raila Odinga, na mũnini wake Martha Karua nĩmaweta kana mayĩ na wia na ĩkoani yoo na kana nĩmakũvikĩĩa kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na ĩkoani ĩsu, vala Raila waweta kana vaiĩ na vata wa kũsyokewa kwa ũnyuvani ũsu na kana nĩwaĩlĩte ũtangaaswa ta mũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Lakini wakianza kule, mawakili wetu wataanza kutoa ushahidi. Mtaona moja, mbili, tatu, nne, tano, mpaka 10. Tunataka kwanza mahakama iseme ya kwamba sisi ndio tulishinda. Na hiyo ni ukweli. Nĩwenda aatĩĩi make methĩwe na ũmĩĩsyo, eweta kana haki nĩkũvikĩĩa kũkwatĩkana nĩkwĩthĩwa me na ũkũsĩ wa kwĩana. Wale kazi yao ilikuwa ni wezi tu, lakini hata ukijaribu kufanya nini, mwishowe ukweli itatoka, na ukweli ita set the Kenyan nation free. Kwa hivyo, sisi tunataka Wakenya wawe na subira. Mimi pale Supreme Court nilibeba box number 24. Uliona box number 24? Na hapo ndio sasa, hiyo box ndio ya kupeleka Ruto nyumbani. Ipo siku, si ndio? Na itafika hiyo siku bado baba atainua Biblia, si ndio? Na kusema, "Mimi Raila Amolo." Raila nĩwenda mwene kĩvĩla wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC Wafula Chebukati ndakavikĩĩe kũũngamĩa ũnyuvani wa kaunti ya Mombasa na Kakamega, vala waweta kana kũkũĩswa kwa ũnyuvani wa kaunti isu ũnaĩ na kyelelo kya kũmũlenga we ĩndĩ ti ekali ma isio isu. Kwanza kutoa poleni kwenu, wakaaji wa Mombasa, kwa yale ambayo yalifanyika siku yale. Nyinyi ni watu wa Kakamega, mlifanyiwa njama kubwa sana, lakini nyinyi wenyewe hamkuwa hamna makosa. Nyinyi vile vile hamkuwa nyinyi mnalengwa. Kakamega na Mombasa ililengwa kwa sababu ya baba na Martha huyu. Ũũ woka kavindanĩ kala Raila na Martha Karua matwaĩsya ũmbano na aatĩĩi ma ngwatanĩo ya Azimio Oka vaa Mombasa maimũkũnĩa maleve mũteti wa kĩvĩla kya ũgavana na kyama kya ODM, Abdulswamad Sharif Nassir. Mkitaka kazi zenu zirudi, mambo irudi Mombasa, gavana ni Abdulswamad. Ujue Jumatatu ni haki yako unafuatilia. Ni maisha yako unafuatilia. Tafadhali, mtupatie gavana ataweza kutekeleza ile manifesto yetu, zile sera zetu, sera ambazo ni za kukufaidi wewe. Kama wana Azimio na wana Jubilee na wana Chungwa na wana Wiper, nyote kutoka hapa mrudi nyumbani. Kampeni tulimaliza. Iliyobaki sasa ni kuambia watu wetu wajitokeze siku ile, siku ya Jumatatu. Wajitokeze wote kwa wingi, waende wapige kura kwa Abdulswamad Sharif Nassir. O na ũu wĩ vo, nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩyavũthĩĩsya ũneeni wa Raila Odinga wa kana Wafula Chebukati ndaĩlĩte kũũngamĩa ũnyuvani wa kaunti ya Mombasa na Kakamega. Yĩweta ũneeni wa Raila Odinga ta wa kũlulutĩkya ene nthĩ, na nĩmanaminĩte kũtumbĩthya masyĩtwa ma maovisaa ala makaũngamĩa ũnyuvani ũsu, vala returning officer wa Mombasa nĩ Swalha Ibrahim, nake Joseph Ayata ayĩũngamĩa kaunti ya Kakamega. Mapambano, mapambano, mapambano. Ũsakũani wa kaunti isu syelĩ o vamwe na isio ila ingĩ ũnyuvani ũnakũĩsw'e ũvanĩĩwe ũtwaĩwa wa kwambĩlĩlya ũkĩte matukũ 29. Na mimi nataka niwaambie, ile hasira na uchungu tulionayo kwa kuibiwa kura, mimi nawaomba mkiingia kwenye ballot, ile hasira na ile uchungu, mpigieni Abdulswamad Sharif Nassir tuweze kumfinika baba Raila Amolo Odinga. Sisi, Mheshimiwa Rais, tunaamini tulishinda, na namna moja ya kuaminisha na kuifanya Kenya nzima ikubali ni hino kura ya Jumatatu. Hii kura ya Jumatatu tukiweza kuishinda kwa kishindo, Kenya nzima itajua hata ndani ya Kenya tumeshinda sisi. Tunataka tuwe maambasada injili ya Abdulswamad, kiongozi ambaye is a humble leader, is a servant leader, mtetezi wa wanyonge, kiongozi ambaye haogopi. Ametetea mambo ya SGR, ametetea mambo ya KPA, ametetea mambo ya Kenya Ferry, ametetea mambo ya biashara ndogo ndogo. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ĩtina wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC kũtangaasa Doctor William Ruto tawe ũnasindie kĩvĩla kya ũsumbĩ, yu nĩkũkwoneka Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta akilĩtye ki ta kĩw'ũ kĩ mũtũnginĩ, o na atamba kunu ĩũlũ wa mosũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, o na kũmũtũngĩa mũvea Ruto kwa kũsakũa nĩ mwene nthĩ. Yu mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka nũtũmbanĩsye ngewa ya itumi ila syĩkwoneka ta syo syothothete Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũkilya. Ũnyuvani mũnene mũvĩtu ũla watwaiwe syumwa ilĩ mbĩtu na mosũngĩo make ma mũthya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kũtangaaswa kyumwa kĩmwe kĩvĩtu ũmwĩkĩĩte President Uhuru Kenyatta yatũnĩ ngito. Katĩkatĩ wa kyanda na ũtumo, ve na kĩnini mũno kĩtonya kũwetwa ĩũlũ wa wasya wake kũkony'a ũnyuvani ũũ na maũsũngĩo make ma mũthya. Term wa kelĩ wa President Kenyatta ũnathelile ĩtina wa ũnyuvani mũnene kũtwaĩwa. Ateo aendeea kwĩkala kĩvĩlanĩ kũvikĩa mũsumbĩ mweũ mũsakũe aĩthw'e kĩthito. Kwĩanana na nzama kũũngamĩa ũnyuvani IEBC, mũsumbĩ mũsakũe nĩ Doctor William Ruto. Ateo kũka kũvikĩĩa ũmũnthĩ, President Uhuru Kenyatta ndaaĩsa ũneenea ũsindi ũũ wa Ruto o na vanini. O na ũu wĩ o vo, Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩmanawetie maina thĩna na President Kenyatta. Sisi hatuna nafasi ya kumfuata mtu yeyote, ya kusema huyu alifanya, huyu hakutunga mkono. Hatakuwa na mahali pake kama kiongozi wetu ambaye atastaafu kama rais wa Kenya. Nĩvatonyeka nĩ ivathũkany'o katĩkatĩ wa Ruto na Kenyatta ila ineekinĩie mũno kavindanĩ ka kampeini nĩsyo inenevisye mbatũkanu ii sya ũthũ. Uhuru na Ruto maũngamĩte ĩmwe ũsumbĩnĩ kuma ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2013, na mavikĩĩa kũsinda ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2017 kwa taamu wa kelĩ ungu wa silikalĩ ya Jubilee. Na kiongozi anasimama akidanganya mchana mchana, mchana mchana, na amekuwa ndani ya serikali. Sorry, nimeweza sema ni nani? Wacha kuniletea maneno, my friend. Wewe sukuma candidate yako, bwana Kitendawili. Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support me, support you. If you do not want to support me, leave me alone. President Kenyatta anakũnĩa mavava mũteti wa ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Raila Odinga, ateo nzikayo syoo ineanĩa ĩtina wa IEBC kũmũtangaasa Ruto tawe mũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kula milioni 7.1, ila nĩ kĩlungu kya 50.49 ĩũlũ wa ĩana. Ateo ngwatanĩo ya Azimio na ĩla President Uhuru Kenyatta nĩwe mwene kĩvĩla yu yĩ Supreme Court kũleana na maũsũngĩo ano. Atongoi anene nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ meweta nĩmanatwaĩĩsye syĩkalo kauta na Raila Odinga na kũmũtaa athi kotinĩ mbee no kana kũmantha aki. W'o mwanya wa President Uhuru Kenyatta nthĩnĩ wa Azimio na ũtetinĩ wa Raila Odinga no wĩthĩwe nĩw'o ũmũsiĩĩte kwĩyumĩlya na kũmũkathĩĩa mũnini wake kwa kũtangaaswa mũsindi. Vile tulivyomshauri na pia Raila Amolo Odinga akakubali ushauri wetu na wengine waliomshauri kuliko mimi, ya kwamba ni lazima tufuate njia ya kotini. Kuma mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto atangaaswa mũsindi nĩ IEBC, asumbĩ ma nthĩ mbingĩ sya nza, ituĩ sya nthĩ sya nza vaa Kenya, o na kũka kũvikĩĩa makundi ma nthĩ sya nza ala manakunĩkĩlaa ĩseso ya ũnyuvani ũũ nĩmananenganie livoti na maũtũmani moo ma kũmũkathĩĩa Ruto. Wasya wa Azimio kwa vamwe ũivũthĩĩsya kĩĩ kyonthe wĩenda ituĩ ii sya nthĩ sya nza kũũngamya ngethi ii sya kũkathĩĩa Ruto na kwĩkũna nza ũteti wa Kenya kwa oyu. Tungependa kuwasihi wawe na subira, wasijiingize katika mambo ya siasa ya kindani ya Kenya. Wache Wakenya wasuluhishe mambo yao kama Wakenya. Ethĩwa Supreme Court nĩkũvikĩa kwĩkyetheka makoani ma kũleana na ũsindi wa Ruto, President Uhuru Kenyatta akakomana na kũkũsĩĩa kyathĩ kya Ruto kũĩthya kĩthito kũtw'ĩka mũsumbĩ mweũ matukũ 6 ma mwai ũkĩte. Ateo ũsindi ũũ ũkekwĩtheka aendee o kwĩkala ũtongoinĩ kũka kũvikĩa ũnyuvani ũngĩ mweũ ũtwaĩwe nthĩnĩ wa mĩthenya ĩngĩ 60 na mũsindi kũtangaaswa. Kyumwanĩ kĩvĩtu, Uhuru nũnaĩkĩĩthisye nthĩ kana akevetanga kĩvĩlanĩ kwa mũuo ateo alea kũneenea ĩũlũ wa ũsindi wa mũnini wake wa oyu wa mũsumbĩ, Doctor William Ruto, Wasya wake ĩũlũ wa ũnyuvani ũũ ũtonya kwĩw'ĩka kwa ĩvinda ya mbee vyũ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya kya kũvingũa mbunge nzaũ ya 13, na kĩla kĩkatwaĩwa ĩtina wa matukũ 29 ma mwai ũũ wa nyanya, maũnyuvani manini ma ilio mbunge mamba kũtwaĩwa nthĩnĩ wa ilio mbunge inya ila kula syoo syakũĩwe nĩ IEBC. In America, President Trump refused to acknowledge the win of Biden. He refused to call him to congratulate him. He refused to attend the inauguration. He refused to hand over power. President Biden is still the president of the United States of America. Thank you. Pongezi tena. You'll tell them, eh? Yeah, I will. Pongezi sana. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngewa ĩsu ya Benjamin Mwaka nĩtũnenga ĩvuso ya kũthi nthĩnĩ wa ũthũmũo mũsyaĩĩsya, ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩngũsyokethya o mĩtũkĩ. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided wĩthĩe vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Kase, kase we, kwoka, kwasemba ngaũke vaa. Ya, kwoka, na yu kase, ii wĩw'a ngata. Ĩvĩvĩ, na yu nũndũ ũteũngetheka. Na yu kase ketheka andũ mwana, ĩndĩ kyaũ kĩna thĩna kwani? Ya, kĩtai nĩ kyaĩ kana nũndũ timu waku navungiwe ĩndĩ. Ndiũtavisye stress nĩsa ũkũwa. Ndũthame katimu ũketawa Arsenal. Ndũlike kĩlavu kĩnene ta Man U kase. Ya, hey, hey, hey. Nĩ kenda ũkwate kase ta Skiza tune yaku vinyie *812*966#. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nĩũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, twendee na kũtambany'a ĩmwe. Ngavana mũsakũe wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Malombe, ekwatĩw'a kwĩthw'a kĩthitũ kya kwoseleela ovisi mũthenyanĩ wa ũnĩ, kyathĩ kĩla kĩkatwaĩw'a kĩwanzanĩ kya mawonany'o kya Ĩthookwe kĩla kĩ Kitui kya Katĩ, vala kyathĩ kĩu kĩvanĩĩtwe kwambĩĩsw'a saa 4 sya kĩokonĩ, vala ũtalo mũnene wa ene nthĩ me mathoketw'e na mekwĩkwatĩw'a kũvika kalivũ 8,000 ũkwĩkwatĩw'a kwa kũvika kyathĩnĩ kĩu. Mevo atongoi kauta ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala namo ene nthĩ kuma kauntinĩ ĩsu ya Kitui maumya mawoni me kĩvathũkany'o ĩũlũ wa maũndũ ala ngavana mũsakũe Julius Malombe waĩle ũmanenga mwanya wa mbee alika ovisinĩ. Mevo maũndũ ma ũiiti katĩ wa maũndũ angĩ maingĩ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Yu masaa nĩ mavũthũ, ũtongoi mweũ wa silikalĩ nzaũ ya katatũ kauntinĩ ya Kitui kũtonyeleela ũtongoinĩ. Mawĩyũmbanĩsyo ma kũmwĩthya kĩthitũ mũsindi wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe ekwatw'a kwĩthya kĩthitũ kya kwoseleela ovisi kuma kũla kwĩ silikalĩ ya mbee nzei ĩla ĩtongoew'e nĩ Mwandũ Charity Ngilu vau mũthenyanĩ wa ũnĩ. Kyathĩ kĩla kĩkatũwa kĩwanzanĩ kya mawonany'o kya Ĩthookwe, Kitui kya Katĩ, ũtalo mũnene wa ene nthĩ wĩkwatw'a kũvika kyathĩnĩ kĩĩ kũkũsĩĩwa kũnengelelw'a kwa kamũtĩ ka ũtongoi kũla kwĩ ngavana mũsakũe, Doctor Julius Makau Malombe. Julius Makau Malombe nĩwe ũnoombũkie mũsindi masembanĩ ma kĩvĩla kya ũngavana ĩtina wa kũkwata ũtalo wa kula 198,094 na kũmang'uthũla avĩngani make evo David Musila Jonathan Mweke. Ũũ wĩũka ĩtina wa ngavana umaalũkĩte Charity Ngilu kumĩa masemba aa ĩtina wa mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga kwendeew'a kũthũkũma nake ovisinĩ wa silikalĩ nene moosa ũtongoi wa nthĩ ĩĩ. Kyathĩ kya kwĩthwa kĩthitũ kya Julius Makau Malombe kĩkatũwa vau mũthenyanĩ wa ũnĩ, vala makili ma ene nthĩ kuma wodinĩ 40 sya kaunti ya Kitui mekwatw'a kũvika vamwe na atongoi kauta evo Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla ĩngĩ nĩwe mũtongoi wa kyama kya Wiper kĩla kĩnamũnengie Malombe ũsindi. Malombe nthĩnĩ wa ndambũka syake sya kĩũteti nũnawetie maũndũ kauta ala ũkũvikĩa na kwĩthĩa aimeka ene nthĩ nthĩnĩ wa ũtongoi wake. Yu twenda kũi na mbee, tũikwenda ũsyoka na ĩtina, kana mwenda ũsyoka na ĩtina? Yu twenda kũi na mbee, tũkomboe kaũndĩ ĩĩ yitũ, nenda tũkwatane moko, tũkomboe kaũndĩ kwa kaũndĩ nĩyalikile ũkombonĩ. Ene nthĩ kaũndĩnĩ ya Kitui na ala matwaĩsye ũneenany'a na Mũtongoi TV nĩmaweta maũndũ kauta ala makwenda ngavana mũnyuve Julius Makau Malombe emanenge ũito atonyeleela ovisinĩ. Kya mbee, e maũndũ ma ũiiti kaũntĩnĩ ya Kitui. Kĩndũ kya mbee vyũ kĩla kĩthĩnĩtye mwene nthĩ wa Kitui, kya mbee tũtakwĩenda nĩ masivitalĩ, nũndũ mũndũ awaa atesĩ, sivitalĩ syĩ ndawa. Kwoou ethĩa ve thĩna mũnene wĩ Kitui mbee nĩ wa sivitalĩ, twĩkalaumeana navu ĩtina, yu twambĩĩe kwĩka kĩla twaĩle kwĩka oyu twĩonany'e tofauti. Kwoou sivitalĩ syĩ na thĩna vyũ kwĩ ndawa, ona manasi mena gloves, mena syĩndũ mbingĩ sya kwĩka service. Namo amwaitũ na ala makũnaa viasala mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaweta kana kumana na kwambata kwa ngalama sya mĩkalĩle, viasala syoo iithĩtwe iyĩka nesa, na mamũkũlya ngavana mũnyuve Julius Makau Malombe oseleele ũtongoi kũsiũũkya kĩnandũ kya kũmekĩa vinya amwaitũ na mũno ala makũnaa viasala ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya ũtandĩthya kaũntĩnĩ ya Kitui. Kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Kambua Joseph Kĩtetu, nĩthũkũmĩaa vaa Quickmart nza. Nĩ mfanyi biashara ndogo ĩ ya mama mboga, tesaa matunda na mboga. Gavana Malombe wĩ ngũmbaũ nĩkwĩthĩa nĩtũnakũ campaign na ũnakwata kĩvĩla. Na twĩna woni mũseo, na twĩna mawazo maseo ĩũlũ waku kana nũũtũthũkũma, nĩkwĩtha nĩtwĩsĩ kana wĩ mũthũkũmi. Twenda mbee walika kĩvĩlanĩ, nĩkwĩtha ũnĩ nũũthi kwapishwa. Twenda mbee walika kĩvĩlanĩ, wambe kũtũkĩlĩlya biashara sitũ, nĩkwĩtha twĩ nthĩ mũno. Kwĩna nzaa, kwĩna kĩangazi kĩnene, na nzaa nĩ nene, na ithyĩ ta iveti nĩtũvinyĩĩwe mũno. Twĩte ivanda syĩ nzei, na ũvĩtĩte vu no ũtonye kũsyona, twĩ na kĩndũ. Twenda wambe kũtwĩkĩa ivanda ino sitũ vinya, o mũnini mũnini, wamba kũlika wĩanĩ mbee. Mbee wa ũtanamba kũseũvya malelũ na maũndũ ala angĩ maseo ũthi kwĩka, wambe kũtũnenge vinya ithyĩ mama mboga, nĩkwĩtha twĩ nthĩ mũno na kwĩna nzaa mbingĩ. Namo atwai ma mota sya bodaboda nĩmenda ethĩnĩkĩa maũndũ ma malelũ, no kana kũmanenge ĩvinda ĩvũthũ ĩla me malelũnĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Eric wa Mwĩthi kana mwana wa Songo, nĩthũkũmĩaa vano Quickmart, na itũnasakũie Malombe ta ngavana witũ. Twendaa wona Malombe walika kĩvĩlanĩ, ũtũseũvĩsye malelũ, nũndũ kwanza ta kumya lelũ no ũtheete vano Kitui School. Lelũ ũsu mũthũku mũno. Twenda ũtũseũvĩsye nĩ kana ũthũkũmi waku tũwone. Ngavana Malombe, wona tondũ already tũkũsakũie, wona wekalĩla kĩvĩla, tũikethĩwe tũthĩnw'a nĩ kanzũ mũno. Aĩ mbesa sya kumya na asikalĩ, asikalĩ vaa lelũ, wethĩa asikalĩ vaa lelũ mokwĩtya kũviviti, avana. Ana tũikaĩvaa kanzũ, ithyĩ andũ ma bodaboda tũsũvĩwe. Ũneeni wa Ngavana mũnyuve Julius Makau Malombe vau mũthenyanĩ wa ũnĩ, ĩtina wa kũnengelelw'a ũtongoi wĩkwatw'a kũete wĩkwatyo mũnene kwa ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Woni wakwa twendaa kũkũlya Doctor Julius Makau Malombe, wona walika vaya mbungenĩ, o tondũ wathanie kana ũkatũthũkũma, ndũkolwe nũtũthũkũmaa, na nĩtwĩthĩa tũyenda o tondũ wavĩtũkĩthisye kana ũkatwĩkĩa kĩw'ũ, ũkatũseũvĩsya malelũ. Ithyĩ ta andũ ma bodaboda twĩ na thĩna mwingĩ nũndũ wa malelũ. Ala angĩ me na ũkui wa ngalĩ. Wĩthĩa kũndũ kũmwe wĩthĩa malelũ me mathũku, wĩthĩa twĩ na thĩna mũnene. Kĩngĩ nĩtũkũlasya kũla wĩsĩla kũla wĩ ta ũtũtetee, nũndũ andũ ma bodaboda nĩtweethĩie mwaka ũla twokie ũkũna kula 2017, ũla wee kĩvĩlanĩ, nĩtweethĩiwe twĩ na thĩna mwingĩ. Nĩkwĩthĩa nĩtwathĩnasw'a, nĩtweĩvaa kanzũ, na ithyĩ twenda ũnengwa mũuo, kwĩthĩa nĩtwathũkũmĩa vaa Kitui nũndũ nĩyo yitũ, tũtena mathĩna. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩvindanĩ, magavana atatũ ma Ũkamba mekwatĩw'a kwĩthĩwa kĩthito kya wĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ. Yu kauntinĩ ya Masakũ, ĩseso ya mũthya ya kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kĩu nĩyenthelile, vala ngavana mũnyuve Mwandu Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi meethĩwa mayĩthw'a kĩthito kĩu kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela nĩwathia na ĩseso yĩu na atũmbanĩsya livoti ĩĩ. Mawalany'o ma kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kĩnene kya kũnenganĩlya ũtongoi wa kaunti ĩno ya Masakũ nĩmaendee na kwĩnwa. Kyathĩ kĩĩ kĩvanĩĩwe ũtaĩw'a kĩwanzanĩ kĩnene kya mathaũ kya Machakos Stadium vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ ũũ wa Masakũ. Mũandĩki mũnene wa silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ, Mwandu Doctor Grace Munguti, na ũla ĩngĩ nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama ĩla yĩendee na ũvangĩthya mawalany'o ma kwaĩlya kyathĩ kyu, nĩwaelesya kana kũvikĩa vu kwĩyũmbany'a nĩ kũvika mũthya kwĩ ũmũnthĩ, nĩ kenda kyathĩ kyu kwambĩĩa kwĩ mwendonĩ wa saa 4 mũthenyanĩ wa ũnĩ. Kĩla kĩkaendeea nĩ kana kyathĩ kĩkambĩĩwa saa 4 nginya saa 8. Isu nĩsyo sitavanĩtw'e mũtalatalanĩ wa Act ya Assumption of the Office of the Governor 2019, na makoswa, makaapishwa, makaya kĩapo nĩ kana nĩmeũtongoesya kaunti ĩĩ ya Masakũ, na vakemba ve transfer ya executive power na authority. Na ve syĩndũ inya ila ikembwa vovo sya kwonany'a ĩ power na authority ila ikauma kwa gavana ũla umĩte syendete kwa gavana ũũ ũnanyuviwe, nasyo ĩ kĩvendela kya kaunti, kĩndũ kĩtawa coat of arms ya kaunti, constitution ya Kenya, na county public seal. Kĩvathũkany'o na syathĩ ila ingĩ sya kũĩthw'a kĩthitũ na kũnenganĩlya ũtongoi, mwakanĩ ũũ Doctor Alfred Mutua na mũnini wake Engineer Francis Maleti meĩtha mainengelelya ũtongoi kwake Mwandu Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi, ala yu meĩtha mayoselela ũtongoi ũsu, kũlilikana kana Doctor Alfred Mutua ethĩĩtwe ũtongoinĩ kwa ĩlungu ya myaka 10. Kĩla kyeũ na tofauti mwakanĩ ũũ wa 2022 kũlingana na 2017 nĩ kana 2017, Doctor Alfred Mutua nĩwe wanyuviwe na aendeesyo ĩ serikali, lakini yuyu mwakanĩ ũũ wa 2022 twĩmba twĩ na governor na deputy governor mpya, kũu twĩ transition serikali kwa andũ apya, His Excellency Wavinya Ndeti na ũla ũnanyuviwe mũnini wake, deputy wake. Yu masaa matialĩte mavũthũ nĩ kenda kyathĩ kyu kũtwaĩw'a vaa kĩwanzanĩ kya Machakos Stadium. Ene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ no maendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o, aingĩ moo mayĩelesya wĩkwatyo woo wa ũthũkũmi kuma kwa Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi. Mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ mũthenya mũnene kwa andũ a Masakũ, nĩkwĩthĩwa twĩ na mũtongoi mweũ ũla ũkũapishwa, Honorable Wavinya wa Ndeti. Kĩla ndonya kwasya nĩ kũmwish all the best, na ndikũlya andũ ma Masakũ vatonyeka moke kwa wingĩ tũmũsupport. Na kĩla ndonya kũkũlya Honorable Wavinya Ndeti nĩ miradi yonthe ĩla silikalĩ ĩla yĩvo ya Honorable Ngavana Mutua ũnaendeesye. O aendeesye, wĩsese kwĩthĩa enyw'a no malelũ manaĩ kw'o nĩmathelaa, enyw'a kwĩ silanga inaĩ vo no syenzwa syathelaa, nĩ kenda andũ ma Masakũ methĩwe na maendeeo. Machakos County is a cosmopolitan town. Ni town ambaye kunapatikana Wasomali wako, Wakikuyu wako, Wamasai wako, kila mtu wako. Ningetaka afanye jambo la usawa katika serikali yake, kuwe inaonekana at least ni uso ya Wakenya. Si tuseme ati sasa Machakos ni Ukambani, ni ya Wakamba peke yake. La. Yu Mwandu Wavinya Ndeti eĩthĩwa e ngavana wa kelĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ, kwĩlilikana kana eĩthĩwa e ũmwe katĩ wa aka ala metha matongoetye kaunti syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kenyatta Stadium, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Ene nthĩ sub-kauntinĩ ya Kibwezi, ĩla ĩ kauntinĩ ya Makueni, nĩmenda magavana ma Ũkamba ala mekwĩthĩwa kĩthitũ kya wĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana mathĩnĩkĩe mathĩna ala mevw'ĩlĩte mwene nthĩ, na mũno thĩna wa nzaa ũla ũendee na kwĩkũmbĩla isio mbingĩ sya ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Maineena na kameme kaa ka Mũtongoi TV, ene nthĩ aa nĩmawetaa ũtalo mũnene woo ta wĩkũmbĩlĩtwe nĩ nzaa, vala mawetaa kũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle na kũnengane lĩu wa ũtethyo ta nzĩa nene ya kũmetaana na nzaa ii, vala ĩngĩ mendaa maũndũ ma ũiiti, kĩw'ũ na kwaĩlya ũkui, o namo mavikĩe na kũthĩnĩkĩwa. Kennedy wa Mũlinge nĩ mwandĩki witũ. Livoti ya mũvea wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mũnyao na nzaa vaa Kenya ya kyumwa kĩvĩtu ĩnoonanisye ũtalo wa andũ ala maendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ nzaa vaa Kenya ta ũvikĩte milioni 4.3, ene nthĩ aa kuma sub-kauntinĩ ya Kibwezi, ĩla ĩ kauntinĩ ya Makueni, na ĩla nĩ ĩmwe katĩ wa kaunti ila ene nthĩ mayo maendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ nzaa. Nĩmendaa atongoi aa manasakũiwe kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ mamina kũĩthwa kĩthitũ kya ovisi. Kwĩna thĩna wa lĩu vyũ na kĩw'ũ. Ti andũ ala mothĩna nĩ nzaa vyũ masiswe na atongoi aa tĩmasakũie. Wĩthĩe nĩ syana sitũ no siendee ũvũna syĩthi sukulu, na wĩthĩe andũ aingĩ meinambĩĩa ũstavu nĩ nzaa. Ũkambanĩ yu kwĩna nzaa mbingĩ, syana ithi sukulu vate lĩu, itinda vate lĩu, iyĩnũka vate lĩu, na iamũka ũnĩ syĩte kalĩu kamwe. Nĩngũkũlya kwĩthĩwe na subsidy kuma serikalĩnĩ kwa mũna mũno Ũkambanĩ, nĩ kana wĩse kwĩthĩa maisha nĩmololoya mwene nthĩ. Vala kaunti sya Garissa, Wajir, Mandera, Isiolo, Turkana na Samburu nosyo itongoetye ũtalonĩ wa kaunti ila ene nthĩ masyo mekũmbĩlĩtwe nĩ nzaa siatĩĩwe nĩ kaunti sya ĩlembeta ya Ũkambanĩ. Kĩtumi kĩnene kya kaunti ii sya Ũkambanĩ kwĩthĩwa ũtalonĩ kĩnawetekanie ta kumana na ene nthĩ kũema kũkwata malĩu mĩũndanĩ yoo. Ene nthĩ aa mayenda ĩũlũ wa matambya ma mĩtũkĩ kwoswa kũmetana na nzaa. O ĩngĩ menda atongoi kũsukumĩa kũtheew'a kwa ngalama ya mĩkalĩle vaa Kenya. Andũ aingĩ kũu mashinani, ona nĩtũũkoma nĩ nzaa. Aingĩ nĩmambĩĩe kũkua iveti ngũũ, atumĩa akũũ, nũndũ wa thĩna wa syĩndũ kwĩthĩa syĩ ĩũlũ mũno vyũ. Twĩmũkũlya mũtũtetee kwa silikalĩ nene, ala ma kũkũ nthĩ, twambĩĩe MCA, MP, mũtũtetee kũla kwĩ mũsumbĩ ũla ũkũka kwĩthĩa atonya kũavĩshwa nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya, atonye kũtũtheesya syĩndũ mbaa malĩu, ta mũtu ume 230 ũtheee o kũla twowa silingi 100. Mũtu wa kĩlo 2, etha nĩ mauta ta ũu, syĩndũ kwa ũkuvĩ itheew'e syonthe. Ĩũlũ wa kĩu, atongoi aa maendeka kwambĩĩa kũthĩnĩkĩa mawatho ala mananenganie kwa ene nthĩ ĩvindanĩ ya kũtwaĩĩsya campaign. Katĩ wa maũndũ angĩ ala ene nthĩ aa menda mathĩnĩkĩwe me maũndũ ma kĩw'ũ, ũiiti, na kĩsomo. Kw'o kũndũ syana syatiiwe na asyai sinakwataa o bursary, mendeesyo syana isu masomo ĩthĩe at least nthĩ yitũ ya Kenya nĩyaendeea kwaĩla. Wĩa ta wa kũmanya kana syana mbingĩ syĩ kũu mĩsyĩ nũndũ wa kwĩthĩa ite na mbesa itonya ũsomethya nesa na asyai moo, twambei ũtwetea bursaries. Ngewa sya masivitalĩ syekalile matani. Nĩ matani. Na matani maũngamĩwe nĩ mũndũ. Ti ũseo. Tũsiĩw'e ndawa sietwe sivitalĩ. Na kĩla kĩvũtha kĩvwana wĩthwa natiie, nĩkĩendeew'e kya sivitalĩ sya mana. Na kĩla ũrũtiie kya health care country wide nĩkĩtethw'e. Kĩlungu kya mbee kya atongoi ala mekũavĩthw'a nĩ magavana ala manasakũiwe kauntinĩ kĩvathũkany'o sya vaa Kenya, na ala mekũavĩthw'a mũthenyanĩ wa Wakana ũũ, vala ĩtina magavana aa mekũvathanĩa syĩkalo sya mbee sya mbunge sya kaunti, syĩkalo na ila ma MCA mekũavĩthw'a, na ĩtina maisakũa masipika ma mbunge ii, vala ĩtina ambunge ala manasakũiwe vaa Kenya namo makavĩthw'a mbungenĩ ĩla nene. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũsyaĩĩsya, nĩtũkwata ũthũmũo ũngĩ, na ĩndĩ ndyĩtha ndĩsyokethya o ĩngĩ na maũvoo angĩ. Mũkamba aisye atĩĩ, weteele ndakusaa, na savalĩ ya vaasa yambĩaa na ĩtambya yĩmwe. Akamba, twĩ na kĩsese kĩũkũvikĩĩa vonthe vala ũĩ. Nĩtwĩyũmbanĩtye kũnengeleelya maũvoo mavĩvĩthye, maw'o, mate na nzika, mate ma kwekeea ngalĩko ĩmwe, na mathiane nesa nĩ aandĩki na asomi ma maũvoo me na ũtũĩka. Nĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na avangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Naĩ fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyewe ino nĩvingũe cyber yako. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba wĩva? Yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vĩtũ? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa, isu na myei ĩana? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Koteeka nesa kũmũkũnĩa nĩ mĩkwete. Ĩndĩ nake Yombo oka wĩsĩ ũmũnenga masyĩtwa. Nĩwĩsĩ ũndũ ũkũandĩkĩte? Aĩ vundi wa kambyũleta. Nako ku nĩ kau, na kethaa va? Nĩnoonie ũngĩ ũkwĩtwa vundi wa earphones. Tũnyamũ tu twaĩ tũseũvaw'a twanangĩka. Kũkwata nĩ mĩkwete ta Skiza tune yaku, vinyĩĩa *812*3008#. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0710990088 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye kũtambany'a ĩmwe. Ekali ma Kyome Ward ya Thana Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmakũlw'a methĩwe na ũuu ĩvindanĩ nzama ya ũsakũani ya IEBC yeteelete kũetwa mũthenya ũla kula sya ũMCA kĩsionĩ kĩu ikavikĩa na ũkũnwa. Ũkũlyo ũũ ũyumw'a nĩ Mwangangi Katuta, na ũla nĩ mũtetei wa kĩvĩla kya MCA ate na kyama, aikũlya ekali ma kũu ĩngĩ mevikĩĩa kũmũkũnĩa kura ĩvinda yĩu yavika, o vamwe na kwĩthĩwa na mũuo. Lina Mũsangi e na maũvoo. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC no ĩendee na ũkũlw'a nĩ ateti kuma wodinĩ ya Kyome Thana Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, na ĩla akũni ma kura wodinĩ ii matanavikĩa kũkũnĩa MCA kura ĩtina wa ũsakũani kũkũĩswa nĩ nzama ii kumana na kĩkw'ũ kya ũmwe wa mũteti kwa ĩsyĩtwa Stanley Mũthengi, na ũla wavikie kũtiwa nĩ thayũ masaa mavũthũ ĩtina wa kũnengwa lingĩlĩa wa kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ ungu wa tikiti wa kĩama kya Tujibebe, ĩvikie na kũtw'a mũthenya na matukũ ma kũtwaĩĩsya ũsakũani ũũ. Yu ateti no maendee kũelesya kana kavindanĩ kaa wodi ingĩ 39 sya kaunti ya Kitui syĩ na atongoi, wodi ya Kyome Thana nĩvikĩte kũtiwa na ĩtina. Mokũlya nzama ĩĩ ya IEBC ĩvikie kũweta matukũ na yĩla ũnyuvani ũũ ũkatwaĩĩsw'a. Katuta Mwangangi, na ũla ũkũmĩlĩlya mata kĩvĩla kĩĩ ate na kĩama, nĩwosa ĩvuso yĩĩ kũmatũngĩa ekali ma Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua mũvea ĩtina wa kũtwaĩĩsya ĩseso ya ũsakũani kwa nzĩa ya mũuo. Nĩnaũkie na tweekela nyamũ ĩtawa general election, nĩtũnasakũanie. Ũsakũani ũnaĩ mũseo, na kĩla ndonya kwasya nĩ kũtũngĩa andũ ma Mwingĩ West mũvea. Mwingĩ West tũnaĩ na ward inya, lakini ward yitũ ndĩnakũna kura, ĩla nĩyo ya Kyome Thana ward. Still Katuta nĩ kĩndũnĩ, na nasisya, nyie nĩona kĩvĩla kwa matei ma Yeova, kĩvĩla kya Kyome Thana nĩngwĩkaĩla. Katuta ĩngĩ nĩwathuthya ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ methwe na ũmĩĩsyo kavindanĩ kaa meteele kũmũsakũa MCA woo, o vala kwĩanana na katiba nĩ kana ũsakũani ũũ waĩle ũtwaĩsw'a ĩtina wa matukũ 90 ĩtina wa ũsakũani mũnene. Nĩongamisye election sitũ nũndũ wa kĩkw'ũ kya one of our candidate, the late Honorable Muthengi Junior. Na ve ona mĩtalatala ĩla twende, maendee na kwĩatĩĩa, twĩthĩi twĩyomĩĩsya within 90 days kũlingana na katiba, nĩtũkwĩtha na election sitũ. Ona mwew'a ii sya Mombasa nĩsyatangaswa, nĩtũkũlya atangasi, tafadhali mũikavwavwany'e andũ ma Kyome Thaana. Tweteelei, tondũ nĩtwatavisw'e. Ii sya Mombasa syaũka na sya Kakamega, na sya ward sya Mĩkuru kwa Njenga syaũka, mũikavwavwany'e andũ ma Kyome Thaana ward, mũũmatavya, mũũme election nitangasiwe. O na ũu wĩ o vo, nĩwakathĩĩe ĩtambya ya mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, ĩtina wa ĩtambya yake ya kũthatya ĩkoani kotinĩ wa Supreme ya kũleana na maũsũngĩo ma ũpresident kwĩ wa kwambĩlĩlya. Haki, haki ĩkaatĩĩwa. Na Azimio ĩna right ya kũi kotinĩ, tondũ kũlingana namo nũkwĩw'a nĩmakwasya haki ndĩneekĩka. Na tondũ IEBC nĩ independent na koti nĩ independent, ka twĩkwatie ũamuzi wa koti nũkuma wĩ wa independent, nũkuma wĩ independent, vate mũndũ ũkwindavia na ũamuzi wayo, both Kenya Kwanza na Azimio. Katuta yu nĩwaelesya kana Akenya mena wĩkwatyo na koti ĩĩ kana ĩkaumya ũtw'ĩo wa haki kwĩ ndongoi ii o vamwe na mwene nthĩ. Nye ĩseso kyu nĩngũkĩkwata kw'oko nĩ kana mwene nthĩ o nake ethee mwanĩe, nũndũ wasisya enyewe Azimio ĩna andũ. Nĩnakũnĩte kura milioni 6 plus. Kenya Kwanza, kũlingana na IEBC, nayo no nĩtũkwani manakũnĩte milioni 700 plus. Kwoou no ũseo milioni 6 nasyo syĩthukĩĩsw'e nĩ koti, amalalamishi moo. Na ngũkũlya Kenya kwa jumla, naitũ twĩthe o twĩ o ũu, nĩ kana twĩthukĩĩsye andũ aa, tondũ namo no manakũnĩte o kura na imakwasya haki ndĩneethĩwa. Wodi ĩĩ ya Kyome Thaana yĩna ateti mbee wa nyanya ala mekũkitĩa kĩvĩla kĩĩ, vala MCA ũla ũnaĩ kĩvĩlanĩ ũteũtetea kĩvĩla kĩĩ ĩtina wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũMP kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala nzikaĩo syake sya kũtw'ĩka MP kĩsionĩ kĩĩ na kũningũka ĩtina wa kũka namba 3, na mũyumbe wa kĩsio kĩĩ Charles Nguna kũsyoka kĩvĩlanĩ kwa ĩvinda ya kelĩ. Kuma Mwingĩ, kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ene nthĩ ma Ndivũ, Katũlye, Katothya, Ĩangũnĩ, Mĩondonĩ na ala mekalaa ngumo ya Athi kĩsionĩ kĩu nĩmekaĩla silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũsũvĩa nyamũ sya kĩtheka wa KWS kũmetana na nyamũ sya kĩtheka mũthemba wa nguũ ila siendee na ũmanyamaasya mũno o na kũia mathayũ moo mũisyonĩ. Ene nthĩ aa matongoew'e nĩ mũtumĩa wa ndũa ĩsu ya Ndivũ ĩla yĩ Yatta, Peter Kieli, nĩmaelesya kana nyamũ isu mũthemba wa nguũ syumĩla kĩw'ũnĩ masaanĩ ma mawĩoo na kwananga maũsyao moo ma mĩũndanĩ, ũndũ ũla waelesya kana ethĩwa maovisaa ma KWS maethukĩĩsya kĩĩo kyoo nĩmatonya ĩthĩwa me na thĩna wa kwova na kwaũa. Daniel Mwongela na maũvoo. Ene nthĩ aa ma isio sya Ndivũ, Katũlye, Katonya, Ĩangũnĩ, Mĩondonĩ, na isio ingĩ mbingĩ ila syĩ nguumo wa ũsĩ wa Athi, nĩmekaĩla silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũsũvĩa nyamũ sya kĩtheka, kũmetana na nyamũ mũthemba wa nguũ na tũtheeũ, o ũndũ ũmwe na ngũlĩ ila nene ila siendee na ũmanyamaasya mũno na kũia mathayũ moo mũisyonĩ. Vaa ene nthĩ aa maelesya kana maũsyao moo ma mũũndanĩ methĩĩtwe meanangĩka, vala mwene kĩvĩla wa kĩsio kĩĩ kya Ndivũ Peter Kieli ũkũelesya kana o na kũtw'ĩka nĩmakũnĩte livoti kwa silikalĩ kwĩsĩla ovisinĩ ũũ wa KWS, vai matambya maaĩsa kwoswa kũvikĩa vau. Ithyĩ twĩthĩĩtwe tũthĩnĩtw'e nĩ nguũ myaka mingĩ mũno, nũndũ vaa natũie mwaka wa 83, na twĩthĩĩtwe tũthĩnĩtw'e nĩ nguũ vyũ. Ũtukũ na mũthenya ndwĩ vandũ ũtonya ũthi, nũndũ wĩthaa ũikĩa kĩla kĩndũ kyonthe, ndĩĩleta ũmine. Mũndũ aendete na endwaa ena thĩna mwingĩ mũno. Tũisyoka mĩũndanĩ nayo ũkesa ĩthĩa kwĩ tũsamũ twĩtawa tũthelelũ. Tũthelelũ tũu wĩsaa ĩthĩa, yani wavanda kĩndũ, tũsamũ twendaa tũlokote, yani ũndũ wendete ũvandĩte, nĩw'o twendete tumĩtye imbemba. Na ĩndĩ wona wamesya kavaati, wona twamea, no wĩaa vathei vandũ ve tũsyokaa. Ũkesa ĩthĩa kavemba kaithiumĩlya ka mwĩngo yu ou, kaithiumĩlya katethi, katethi kaithiumĩla ou, kaithong'olw'a. Ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmaelesya kana nĩvatonyeka walany'o wa masomo ũndũ ũmwe na mawĩa ũkaendeea na kwanangĩka ethĩwa maovisaa ma KWS mayamũka na kũmatetheesya. Maelesya kana nguũ ii syĩthĩĩtwe syĩumĩla kĩw'ũnĩ masaa ma tene, na syana ila syendete masukulu na andũ ala maendete mawĩanĩ kwĩtha maitambũka na wia mũnene. Syana sitũ kwakya sukulu syĩthi syĩ nzele, ikavika ikethĩa masomo mambĩĩie, nũndũ nĩtwĩ na wia wa syana sitũ syumĩĩla syĩthĩane na nguũ ĩseleiwe nĩ kũsyoka ũsĩnĩ. Yu tũithĩnĩkĩte mũno, tũkathĩnĩka kĩwango kĩ ĩũlũ, ũkethĩa twĩsindwa ithyĩ, ko twĩ mau, nyamũ nĩsyo syĩ vata kwĩ andũ. Kĩ mindo andũ ma wildlife mayũke matũvetangĩe nyamũ ii syoo. Nĩkwĩtha yu etha nĩmo mekũĩvwa nĩ kwondũ wa ũsũvĩa nyamũ ii, andũ nĩmo me vata kana nĩ nyamũ? Mayũke matũvetangĩe nyamũ ii syeko tũnyamasya, isyaĩ twĩthĩnĩaa tũkaya lĩu witũ. Lakini ketha twĩmĩa nyamũ ila syoo ĩ, twĩsiĩmĩa mbaka wa kĩana. Measya twamyona tũmakũnĩe simũ nĩw'o mekũka. Nithyĩ tũkwĩkala nza tũmasungĩe nguũ. Nithyĩ tũũtethya wĩa woo wa kũthi ĩkala mĩũndanĩ na ũtukũ. Ithyĩ o na nĩtwasaanĩw'e nĩ mĩsyĩ yitũ ũndũ twĩkwĩka. Ũtukũ asee maitũ me mĩũndanĩ maisunga nguũ, mũthenya twĩ mĩũndanĩ tũisunga malaĩ. Yu twĩka ata? Nĩtũũtia maũndũ ala angĩ onthe tũkasunge mĩũnda, wĩthĩe o na tũyona kĩndũ kĩngĩ twĩyĩka? Kĩĩo kya ene nthĩ aa ala matũĩte kuma wa ũsĩ ũũ wathi kĩthĩĩtwe kĩithukĩĩw'a, vala yu maendee na ũseng'a nĩkĩ matambya ma mĩtũkĩ matekwoswa nĩ kenda kũmetaana. Maelesya kana kĩthito kyoo kya kũmbany'a maũseo ma mũũndanĩ o nakyo kĩthĩĩtwe kĩisyaa matunda, ĩtina wa nguũ isu kwĩtha syananga mĩmea mĩthemba ya makwasĩ, nzũũ, o ũndũ ũmwe na mbemba. Mkaaji wa hapa, hapa tuko na shida mingi sana. Hapa kunaitwa Ndivu Village, Kwosau sub-location. Sasa hapa tuko na shida ya kiboko, huwa anatokea hata saa ingine anaweza tokea mchana. Tuko na siku mingi na tumbili nao wamejaa pale. Tumejaribu kuripoti hiyo kitu kwa KWS. Mara tunatumwa kwa DO tuandikishe, tukishaandikisha maneno sijui inaishiaga wapi, hatujapata usaidizi. Yu metho melekelwe kwa maovisaa ma KWS vaa kauntinĩ ya Masakũ kwĩsya kana kĩĩo kyoo nĩkĩkwĩthukĩĩw'a na nguũ ila syĩthĩĩtwe siithĩnĩa ene nthĩ aa kũvetwa kĩsionĩ kĩĩ. Na ĩvalũkasya nginya maiũ, nginya mĩsũũ, yĩsaa kĩla kĩndũ kyonthe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩsionĩ kya Ndivu, Ũkamba wa Yatta, kauntinĩ ya Masakũ. Ene nthĩ isionĩ sya Kinuna na Kalie Matũngũlũ yu me thĩnanĩ mũnene ĩtina wa kwĩkala vandũ va mbee wa kyumwa kĩmwe mate na kĩw'ũ, na ĩvinda ya mũnyao nayo yĩ katĩkatĩ na mate na kĩw'ũ kĩ vakuvĩ matonya ĩkwatya. Yu mailasimĩka kũthi mĩendo mĩasa ta kĩlomita 20 kũmantha kĩw'ũ na kũkĩkwata kwa thooa wĩ ĩũlũ kana kũema ũkwata. Maineena na vilingi wa maũvoo nĩmakũlya atongoi onthe, evo ngavana mũsakũe kauntinĩ ya Masakũ, kũkwatĩanĩa na kũsisya nzĩa ila matonya ũtethya ene nthĩ isionĩ imwe ila meũweta ta syĩkũmbĩlĩtwe nĩ thĩna mũnene. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsye ngewa. Ũalyũku wa nzeve ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o naw'o mũnyao kwĩkathĩĩa ĩvindanĩ yĩĩ kũte na mbua na kwĩkwatĩw'a ĩtina wa myei kauta. Ene nthĩ aa melasimĩka kũthi mĩendo mĩasa kana kwĩkala vala maĩle ũkwata kĩw'ũ kwa masaa maingĩ mate nakyo, na mũthenya nĩw'o kwĩsa ũthela matavikĩe na ũkwata kĩw'ũ kĩĩ. Tũkaunya ngũlũnĩ, weethĩa ngũlũnĩ kĩtevo ũkasemba kaumonĩ, weethĩa kaumonĩ kĩtevo ũkasemba vaya ũendete ndaũnĩ. Kũu kw'o twosela kĩw'ũ. Kwĩ kũmwe yu ta yu kwa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ tweethĩa kũmwe kwĩ mwolyo twasonga mbee, twaiwa twakua masaa. Ũendie saa 2 wĩsa ũvika kũu saa 5. Kwoou ve na mawonzu ma kĩw'ũ. Na kaosiki kaa kaitũtethasya, katũtethasya ĩvinda ya mbua, lakini ĩvinda ya thano kaitũtethasya. Nũndũ kĩtonya ũkũnwa ĩmwe kwa kyumwa, kyakũnwa ĩmwe kwa kyumwa, Kĩũka kĩyĩkĩwa andũ ta 10, andũ ala angĩ maitiwa vau laininĩ mũndũ atanakwata kĩw'ũ. Na yu kĩw'ũ kũu nĩkyo mũimũ mũno. Maendee na ũkũlya ũtethyo nĩmeweta kana kĩw'ũ kĩla meũvikĩa na ũkwata isionĩ ila syĩ vaasa nao mekĩkwata na thooa wĩ ĩũlũ, na mate na mbesa kana maũndũ ma kĩũkwati maendee na ũmavinyĩĩa, na matalea ũmantha kĩw'ũ kĩ kya vata thayũnĩ wa mwene nthĩ. Kũu kũisilanga kũu, na ũsĩnĩ, matwĩw'ĩe tei matwĩnzĩe ndovoi. Nũndũ ta yu watata ũsisye twĩ na thĩna wa kĩw'ũ, ĩtangi yuma silingi 200, kwĩ mũndũ ũtaavoti silingi 200. Kwoou ũkethĩa ngya no iũlilikanwa. Kwĩ na andũ akũũ matavikya mĩtũngi, angĩ ma mũndũ ũtamwĩkĩie kĩw'ũ ũtetonya. Ĩtũkũlya ũtũi ũũ wa Kalĩ ũlilikanwa ĩwatiiwe ĩtina mũno. O ĩngĩ nĩmendaa ngwatanĩo kana nzama ila ikwatĩĩe mĩvea ya kĩw'ũ isionĩ sya ndũanĩ syoo ivikĩe na kwĩkĩa wĩw'ano, o vamwe na kũneenany'a na kũmanya nĩ nzĩa syĩva sya kũtw'a ila itonya ũmina thĩna wa kĩw'ũ na kĩla kĩkwĩthĩwa kĩitilĩka kwa mĩthenya mingĩ. Tumasya kĩw'ũ na kũu thĩianĩ, ang'asisya. Ti kya kĩina, nĩ kya 10. Kĩname kyumwa kĩima na kĩtoka. Kwoou andũ asu onthe mai masisye kĩw'ũ. Na andũ asu ma kĩw'ũ kĩĩ kĩ vaa kya nini, nzĩsĩ vĩkoni kana ĩ kyaũ. Mũtũngi kũũ no waetie thĩna, mũtũngi numaa silingi 4. Wosa kamota na mayũkwĩtya 200 nũndũ ndwĩ kamota takwa. Ethĩwa na mwene nthĩ nĩmendee na ũnyama na kũvikĩa na ũmantha kĩw'ũ, melasimĩka kũthi mbũsĩnĩ nasyo imwe ila inavikĩe na ũng'ala kumana na sua ĩla yendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o na vakuvĩ kũũngamya mawĩa moo kenda kwamba ũthĩnĩkĩa thĩna wa kĩw'ũ. Kĩw'ũ kũũ ĩkĩetete thĩna mũno na kĩna mwoo vyũ, na vala wakĩthĩĩla wĩthi ũkethĩa mũtũngi ũmwe wĩ above 20, kana ndwĩthĩwa kũngĩ 50. Ĩndĩ wĩthĩaa na andũ angĩ mena thĩna ta mũndũ ta mwaitũ mũkũũ kana andũ ũtena i mbesa, ndwĩthĩa ndavikĩa na ũmeki na ũkĩvikĩa. Aingĩ wĩthi ũkethĩa vausĩe mwolyo na wesa ũvanikiwa ndũkwata o kamũtũngi o kamwe. Ngavana Wavinya Ndeti nake eyũkĩlye oke kũũ atetheesye andũ ala manamũsakũie. Kwĩ o mathĩna mekw'o ma sukulu, ma kyaũ, atembelee ũtũi amanye ũendee ata. Nũndũ ona twasakũa mũtwe ndaaũka kũũ Kalii, lakini yu twendaa ngavana ũsu mweũ nake atembelee Kalii, ĩkenda wĩthĩe nĩwamanya mawonzu ma area ĩno. Ũkũlyo woo nĩ kwĩ atongoi onthe ala mavikie na ũsakũa vamwe na ngavana mũsakũe kaũndĩnĩ ĩno ya Masakũ kũmatetheesya na kũlika isionĩ sya ndũanĩ ĩno ĩngĩ kũmina thĩna ũũ methĩĩtwe maikaya kwa ĩlungu ĩasa na kũĩkĩĩthya kana mena kĩw'ũ kĩtheu matonya ũtũmĩa. Na ĩngĩ kũtethya maũndũ ala angĩ mekwatasya o kĩla mũthenya. Mũtũngi ũũ kamwe ona kaimeki nũndũ wethĩa mũsyĩ nũenda ũthamba, nũenda kũua, na kamũtũngi kamwe kaitonya kĩndũ, kwoou ndwĩthĩa ona kũthamba ndeũkenga ona ũmeta maekete ũthamba. Twambĩĩe na silikalĩ ya ngavana ya kaũnti ya Masakũ, malilye matonye andũ ndovoi. Kĩw'ũ twatwĩie athwa kĩw'ũ ĩ mũtũa, mpaka ona akathaa andũ shawa syĩ ũtaaĩkĩ ona ũmũnthĩ. Ũu twenda ũkũlya Wavinya akwatanĩe na Mheshimiwa Mule na Lucky, mai mamwone maete kĩw'ũ kũũ na maitonya andũ ndovoi. Kĩ kũasa mũno ona nũkwetye ũthi ona kilomita ta 20. Ndwĩthĩa saa ingĩ wĩtembea maaũ. Ndwĩthĩa ona nũikala mũno kĩw'ũ ndwĩsa ũkĩkwata. Mũtongoi TV kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amemba ma kyama kya Jubilee kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmavũthĩĩsya ndeto ila ikũnyaĩĩkw'a sya kana mekwata mbau mũtetei wa kĩvĩla kya ũngavana wa Mombasa na kyama kya UDA, Hassan Omar. Matongoew'e nĩ mwandĩki wa kyama kĩu ũvonge wa Mombasa, Nelson Akakwa, nĩmathingĩlĩĩla kana mekwata mbau mũteti wa kĩvĩla kĩu na ungu wa ngwatanĩo ya Azimio, OKA, Abdul Swamad Nassir, kũkitĩa kĩvĩla kĩu kya ũngavana nthĩnĩ wa ũnyuvaninĩ ũla ũkatwaĩw'a wa kwambĩlĩĩlya tũendete. We are in support of our party leader, who is Uhuru Kenyatta, ambao sisi kama Jubilee hatukuwa na governor, lakini governor wetu, kulingana na party leader wetu Uhuru Kenyatta, alituambia we support Azimio. Na governor wetu ni Abdulswamad Sharif Nassir. Huyo ndio tunakufa na yeye na hakuna mahali pengine tutasapoti. Huyo gavana wa Jubilee, wa Azimio ambao ni Abdulswamad, ndio mtu wetu ambao tunasupport kama Jubilee Party of Kenya, Mombasa County, na tumesimama kitete imara kabisa because our party leader is in, ametusaidia kwa hiyo pia. Na sisi sote tarehe 29 August tuko tayari kwenda kupiga kura asubuhi na mapema ili gavana wetu Sharif Nassir aende katika bunge letu. Tunajua vizuri Rao or Honorable Raila Amolo Odinga, mambo yake ya election haikuwa kwa sababu ya nini, kuanza kutenga Mombasa na Kakamega ili tusifanye kura, ilikuwa ni kupunguza idadi ya presidential candidates, lakini court is going to, itaamua tuone tunaelekea wapi. Hakuna kubabaika, hakuna nini. Sisi tutapigia Abdulswamad Sharif Nassir, ndio atakuwa gavana wetu wa Mombasa. Wale watapigia wale wengine, hii ni their democratic rights. Huwezi kukataza mtu asiende mahali pengine, japokuwa wenye kutaka kwenda kwa Sarai, hiyo ni UDA. Kama ingekuwa ni Azimio, tungesema basi Azimio ni moja, imebeba maparties wengi. Sisi kama watu wa Jubilee tunasema tutapigia Abdulswamad Sharif Nassir, ndio atakuwa gavana wetu wa Mombasa. Full stop. Jubilee Party, uongozi ni huu. Hakuna uongozi mwingine wa Jubilee Party Mombasa kando na hii ambayo tuko hapa. Na sisi tunasema hivi, wale ambao wanaenda, tunasikia kwamba wanaenda kutangaza kwamba Jubilee Party imedefect, imeenda kwa Sarai. Hiyo ni uongo. Hao ni wale mamoles ambao tumekuwa nao katika party, wametusumbua sana kwa muda mwingi, na kama vile tulivyo hapa, tuko hapa makabila tofauti, na Jubilee Party is a national party. Hii si party ya kabila moja. Kwa hivyo, hawa tulio nao hapa, tuko na Wagiriama, tuko na Wakikuyu, tuko na Wakisii, tuko na Waluhya, na hawa wote tuko hapa kwa ajili ya kufanyia party na pia kufata mwelekeo wa party vile ulivyo. Aseũvya ma mĩsivi ya video kana sinema yu nĩmeethĩwa maikwata mavalũa kana license sya ũthũkũmi woo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kwa nzama ya kũlũnga ũseũvya wa kwonany'a wa sinema vaa Kenya kana KFCB matekwĩsĩla kwa ma agent. Ũũ nĩ ĩtina wa nzama ĩĩ ya KFCB kũnengane notice mayenda Akenya maumye mawoni ĩũlũ wa kwĩkĩa mawaũlyũku na wa aũngamĩi ma kũseũvya kwa mĩsivi ĩno ya sinema vaa Kenya. This view on the content creators. There are so many content creators online right now, from TikTok to Because now, if you're a local filmmaker, let's say a student who has just completed his studies from one of the local film schools or from a university, and you want to enter into the market, you cannot get licensing by coming directly to us currently. You have to go and look for an agent who is supposed to facilitate you in acquiring the filming licenses and also probably assisting you acquire the requisite equipment for the shoot. But we do believe that by telling or by allowing local creatives to come directly to us, it will become very cheap for them, and they will be facilitated to take advantage of the opportunities that exist in the sector. As it is now, there are those who, when they get the quotation from a film agent, they, if you know you are new, you have no capital to really participate fully in the market, your dream just dies right there. At least they should concentrate on content that promotes on our local values, and that also tells the Kenyan stories out there, so that we do not share content that could hurt the minors and so forth. And that's why we got involved in this program. And we are also saying that, from my statement, I also indicated that because the requirement now is that bring the content for us to rate, to give it age-appropriate rating, we want to eventually give this role to the creatives so that under the new framework that we proposed, known as co-regulation, We'll be allowing broadcasters and online streaming platforms to rate 70% of that program instead of those productions, instead of bringing them here. We want to eventually cede that role eventually to industry, so that our work is just to monitor, to fight, to see whether that, to establish that our licensees are conforming to the requirements that are set out in the law.